Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pakadali pano mene mukuonera pa chithunzipo, Arthur Peter Mutharika wafika ku Tcholo komwe akukalembetsa kalembera wa masankho a 2025. Apa ndi mmene anthu akumulandirira Arthur Peter Mutharika motsogozana ndi mayi akunyumba kwawo a Gertrude Mutharika. Uku ndi mmene kulili ku Tcholo, komanso ku Tcholo konko kuli akadalitso kabambe omwe akuchitisa msonkhano, ndipo akabambe nawo akuyankhula zambiri. Tapangani subscribe ku channel iyi ya AMTV Malawi kuti tikhale tikupatsirani tsatanetsatane mene zikuyendera ku Tcholo. Apa tinene kuti Arthur Professor Peter Mutharika ndi motsogozana ndi mayi akunyumba ake a Gertrude Mutharika ukuku ali ku Tcholo, makamaka afika kwa Goliath. Ena mwina mutakufuna kuti mupiteko ku Tcholo kumeneku, ndipo iwo kumeneku wapita kukalembetsa masankho a 2025. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.